Lima at tinapay, dua nga ikan. Ingkadeng ni Jesus tapno mabagan. Tirinibo at tataw Ketnap sugda amin nagsidaw da itinaramid ang milagro ken parabor. Ada basit nga ubingan ang tepti tarona. Ingkararat ni Jesus binensyunan na. Karakakiliti o maripwe katataw. Nagsidaw da kiti adalang tanak no tibas keda. Asang pulo ket dua basket da. Lima at tinapay, dua nga ikan. Ingkadeng ni Jesus tapno mabagan.